Selamat sore teman-teman. Kali ini kita kedatangan paket. Baik, kita langsung saja buka. Baik teman-teman, kali ini saya akan menunjukkan beberapa aksesoris yang mungkin dapat membantu teman-teman mempermudah bahkan mempercepat dalam penggunaan pompa DC. Pertama ada konektor, di sini ada quick release, kemudian ada nipple 14 mili yang bagian atasnya dan 18 mili yang bagian bawah ini. Nah, ini dapat mempermudah teman-teman dalam menghubungkan spray gun ke selang. Pada bawaannya itu seperti ini ya. Jadi kadang-kadang sering leaking di bagian ini. Jadi ini sudah tidak dibutuhkan lagi. Kemudian di sini ada saklar. Namun pada saklar ini spesifikasinya 2 ampere. Saya sempat pakai ini, kendalanya adalah ketika pemakaian suhu pada kabel yang ini dan yang ini panas teman-teman. Jadi saya tidak sarankan atau rekomen untuk memakai saklar ini karena tiba-tiba saja dalam penggunaan suhu pada kabel yang ini dan yang ini panas. Oleh karena itu, saya membuat suatu saklar manual yang terbuat dari kotak makanan yang ada di dapur. Saya tambahkan saklar, kemudian konektor atau jacknya juga ada di sini. Bisa dibuka. Ini macam lock and lock. Ya, teman-teman lihat sendiri. Yang terhubung pada saklar hanya bagian positif, harus positif saja, sedangkan negatif tetap ke konektor. Jadi saklar ini sudah bagaikan konektor dan saklar kombinasi. Kita akan coba nanti saklar ini. Kemudian di sini ada konektor atau penghubung selang quick release. Contohnya seperti ini ya. Nah, ini selang penghubung. Dan di sini juga ada slip lock yang telah terhubung dengan selang PU ukuran 6x4 mm. Saya siapkan 2 di sini. Kemudian pada bagian input juga saya sudah ubah menjadi tipe quick release. Mari kita coba sama-sama. Seperti yang teman-teman lihat, semuanya sudah lengkap. Ada air, kemudian selang input, kemudian konektornya sebelah sini, selang PU yang nanti kita akan coba hubungkan, kemudian pompa slider di sebelah kanan, ada selang benang dan spray gun. Oke, kita langsung. Pertama kita hubungkan adaptornya terlebih dahulu. Oke, kita pasangkan konektornya. Kita hubungkan ke sini.
selang benangnya. Sebelum kita menghubungkan selang benang ke spray gun, kita harus pastikan airnya keluar lebih dahulu. Oke, setelah pasti keluar, kita matikan ini. Oke, ya, pas di genggaman. Kita akan coba sekarang. Oke, kita coba matikan. Sorry. Kencang ya. Oke. Sudah mati. Mungkin masih ada leaking ya. Ada leaking sedikit di sini. Oke, kita coba buka. Tutup. Oke, kita matikan. Kita coba hubungkan ke selang PU. Kita keluarkan dulu isinya. Selang PU kita hubungkan pada konektor slip lock. Seperti ini ya, slip lock. Tinggal dorong, klik. Ini juga tinggal dorong, klik. Ini sangat mudah ya menghubungkannya. Pasang konektor yang ini dan dihubungkan ke selang benang seperti ini. Ya. Kemudian yang ini kita hubungkan ke sini. Oke, kita akan coba nyalakan. Oke, aman ya. Oke. Baik, sekian dari demo kali ini. Semoga bermanfaat. Baik teman-teman, kita akan coba performa dari selang PU 6x4 mm dengan penghubung slip lock. Kita langsung nyalakan. Ya. Kita akan tutup. Pastikan dulu tidak ada bocor ya. Kita tutup. Sorry, salah. Ya. Pompa secara otomatis switch off atau mati dengan sendirinya. Itu menandakan bahwa tidak adanya leaking. Ya, sesekali mungkin bunyi. Dan ini sangat bagus sekali teman-teman. Kita coba buka lagi sekali. Pelan-pelan. Ya. Steamnya bagus. Kita masuk ke mode jet. Ya, bagus sekali ya. Oke. Ya, langsung mati.